Tangchipang Nilisami Ditansi Hatsepi, Aprangsi Birda Tepi Arjuik Tha. Rong isi pen ke ban hektik aringwel isi beda joini lang cuci husita jundet lupusi kangram timungarat kanengri. Amri hawar cupilang sopen tiba umbor monarong adak inut abang popan pang hektik hitum aplanar mudet. Langkit hepen apran kedamatumapan laknini pipon pupusi India Prime Minister Narendra Modi Twitter pen pangdak. Rejam KSA rotum prap jin pen konsing rong piapan amang hoi pen pasun serak nangji pusi ke hang pasu. 18 number Lumbajong constituency arlo disa ke deba polling station manja pen kilometer ner kep kahelo kangram timungarong don thongkep sosiarat ki junalang kabea jok sungpik anparta ki jun pen chenglok kachinglu kaching thijia phanta katora thektik lopusi news pasa pherangke kahumri damahut hadakararatum chethandun athe rongisi pen ringwell ihum beddo sita ke ban thektik la pen longle che or bomsi barla porahut ki asab bagle arwe ke janglo pulote langbungason cheho wokpo sita sai jokje junbor idetlo lapen anparta ningkrenga hut abangke langke thep derajok dongalang si ki junnang puta chethan lasi Karbiang Long Autonomous Council kachari bom jakong ke dotum mate CM Tuliram Ronghang PHIEM Prodip Rongpi atum bangso kisung pen nang rap thega sonte ningak long pen ningkang sama kardom pajirsi arna mahirjumi pajirji puta kaning ripen hadakaratum chethan bangso aring lang sinilutum barkha hud bangke lang pleng set porwe jang hud bangke so bangke lang akachi hosta me dak si jun bomlo ning kreng hud bangke lang thep hak pot dong lang si jun jun no ante सरकार पेन पिनियाल तुम्हान किराप पिनी चंगन तुम दोमा lason si matha losta me nilutum thangta mithangi thekthada joine masedi nilutum manja pendili phanse news fast Karbiang Long Kedamtang aroi Karbilang pi alang royalang kethepen hembrit kanglum donatumapan sanghan hei hoi boithalang so municipal board kaparlo ward number 3 ward commissioner Chatra Bahadur Never Lapen Dongkamukam circle mondol atumpen ward number 3 kaparlo rongpli arad langkang lumpen kisungki phuatumapan sang dali ingti ke chojang thu hei hoi ronponsi keron ke bak asai ingsam jinpen pachun pon Wothat lang supen Rajan Ronghang News Fast Karbiang Long West Karbiang Long Amri constituency ke parlo samuk chupilang so lapentiwa bormon arong adak atheri arai tor piakung along patowe pang thek atom inut sondro ingti arta ningkan thongke baphan apran armudet sondro ingti asar buramen karlitang hemari sakemingti lapen apayamen ka et hansepi patimuka arong amekar Jingthong constituency pusi pangthe pherangke hadak kelidun pen kethek longke nupak pen achethok aphu lapen ari arvi along si asim angthek ponlong ulukunchi police outpost IC Ajoy Burmon lapen police abitunga tumpen adimalong tarlip investigate ponlo lapen magistrate Mustafa Salim Ahmed ACS election officer alangli hamren pen adimaklong along Anpali Dunsi, Arona Teng, Patangsi, Postmortem Aphan Chisiglo, KSA, CYDC, KSU, Lapen, AYM Atumta, BD Sore Do Anpen, Cherap Cheto Dunsi, Ahemasor, Atumaphan, Birta Palidun, Umpanay Pen Pirangke, David Singh, Teron, News Desk Report, News Fast Karbiang Long. Kedamtang jakhong ni phai hiniarni Karbiang Long Autonomous Council Medical EM Khonsing rong PKC Chunbang Thangsing timunga phan lamkang tangpen kethakajok pini Hamren Regional Committee atum Amina Saihem dongkamukam along pherang kemai kepadopon bangso hut kesi Hamren atum pen kaning jeke Itum kadiman lagalalo alang ipan prabjin pen resign jipining bangsi mitum labang so mai long pen pangdakong lapen Karbiang Autonomous Council asi aman samilitum tuning bilo alang ipan person teknegi ada mah alang li topik lepik sejama hamane alang li already 3 years completed medical year misalnya sida pinian ni jongbon me Jingthong war son sida along same sub center do sida salah sub center alam along ko pansi MPW post ke do ma tu pansi asai teklema alang li sini ma
কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ আমাৰ মুখ্য অধ্যক্ষ আমাৰ ছাৰ তুলিৰাম ৰংহাক ডাৱৰীয়ালৈ বিনম্ৰ অনুৰোধ এখেতক অতি শীঘ্ৰে এখেতক মানে বৰ্তমান EM পথৰ পৰা ষ্টেপ ডাউন ৰাখিব লাগে কাৰণ এখেতৰ নিচিনা এজন দুৰ্ব্যৱহাৰ কৰা কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা মান সন্মান নথকা মিছবিহেভ কৰা সেইটো কিন্তু বহুত বেয়া হৈছে ইনচাৰ্জক এখেতক ইমিডিয়েট এই পথৰ পৰা এখেতক ষ্টেপ ডাউন ৰাখিব লাগে নহ'লে আমি অনথায় আমি অনাগত দিনত আমি ইয়াতকে আৰু তীব্ৰ আমি আন্দোলন কৰিম বুলি গৰিহণা কৰিছো Son thak thak si kheroni kese branch committee atum sitame pini IBLong pherangkemai kepado Prabjin pen EM khonsing aphan arpu pen pasun nang jipusi kehang pon tum alang li ada konsil yang do kali tum lagi kita sedon ne monte tum sedon de la pen alang sami tum matima alang li iya mar pena pasun beka kolam pa jong si pasun se polong te di tum dak asitila branch sami apen rata nami di tum tang kri songi ame thur plu tum songi jong se alang li phanong si iya mar pasun se polong te lake dilam chakol la pen tum kado ko ke la pen de sakal puji tum ke pen ke cheng lo tum tak branch na tum la si tum ke selo Son thak thak si pu sori hojan PWD IBSI hemalong KSA regional committee atum penta pherangkiamai phapon labang solong Samson Tokbi Maiphu KSA lapen Nobin Rongpi chunbang KSA atum pen lam theke jai pon ke alangli sar khonsing rongpi alangli kosobe nilitum han man peng na ki thekhe so nilitum KSA ho ban samelangi han man peng ki thekhe la pen nilitum bugyan regional committee ho ban samelangi han prabjin pen labang so EMR pu pen alangi han pasun dek nai bu nilitum same hanglo la pen ningduk lo la pen prabjin pen alangi nilitum kaching hon Honorable General Secretary KSA sar thansing tim ofan prabjin pen khonsing rongpi alangi prabjin pen rata ino dia chang nai bu nilitum hanglo Det pi along arniwang si COVID-19 keso awura phai ke bad pangrumpet suring koi so se COVID-19 arni si along long pusi Union Health Minister than lasi det pi along lak trogra suring kora phora pharo phora plikebra pli bangso along pen lak isira surinar kebra pharohinira krege thomatum aprandam nanglo kapachini pona tengke lak isira surinar kebra pharohinira krege thon apran ke dam angbongke Maharashtra pen bangsuri ner kebra pharoi sira troksi kebra ner keb Delhi pen bangsuri hinira pharo ner kebra trok kebra pli Gujarat pen bangsuri sira pharo ner kebra trok ner kebra trok Tamil Nadu pen bangsuri sira pharo ge thomra inkoi raisi Uttar Pradesh pen bang pharo trok sira thong kebra pho West Bengal pen pharo trokra trok sir kebra sir keb Rajasthan pen pharo phlira thongkep Telangana pen pharo phlira thongkebra pho Karnataka pen pharo hinira troksi kebra hini Haryana pen pharo hinira phokebra si Andhra Pradesh pen pharo isira troksir kebra nerkep Punjab pen pharo isira phokebra hini Jammu Kashmir pen pharo isira krepho Bihar pen troksi kebra troksi Uttarakhand phlikebra hini Odisha pen inkora troksi Kerala pen inkora pho Jharkhand pen krepho Chhattisgarh pen krepli Assam pen bangkrehini Pondicherry penta bangkrehini Himachal Pradesh pen bangkep Chandigarh pen bangtrok lapen Goa along pen bangpli Meghalaya along penta bangpli Tripura Ladakh lapen Arunachal Pradesh pen inunut atum aprandam nanglo pusi minister pen pangda pinpur me somindar along kuti isira kep COVID-19 ke swap hai pen bangso along pen kuti pho pen kuti phora inkoira pli lak atum aprandam nanglo nonamat USA lak inkoira troxy Brazil lak krepho Russia along pen lak trogra trokebra trok la det ki thom henlo COVID-19 ke swap hai ke ong bangso phi India along lak trok ra plikebra nerkep pusi John Hopkins University tracker pen pangdakpon non malum so phan perdang ton sidang Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam.
For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000 492143 or 8472 039 605. Berita kang tompen ang cirui tulo. Assam along rialong Ari Kejang Lapen Brahmaputra alang royalang Kithelong District Ingkoi Susialong Bangso alang Inglumlu Bangso Jok 12.5 lakh amulukotum Hemrit COC Relief Kemta Donanglu Anparta Kopai Kelang Notum Apranta Damnanglu Prime Minister Pen Bangso alang Kithipen Apran Kedamatum Ihema Sorapan Lakni PG Pusi Bhomtarni Prime Minister Office PMO Twitter Pen Pangdak Lapen Bangso Atangka Prime Minister National Relief Fund PMN RF Pensi Hipon Lo Puta Twitter Pen Pangdak Pinia berita lang si Pajulo domain hak me kardom.